Preparasaun ba ezisténsia Loron FALINTIL ba dala 50 tinan ne'e sei selebra iha munisípiu hotu, inklui RAEOA. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha edifísiu Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, segunda-feira, loron 11 fulan Agostu tinan ne'e. Governante ne'e dehan, atividade sira hala'o iha munisípiu 13 hahú husi loron 18 to'o loron 20 fulan Agostu ne'e, no iha Dili serimónia sei realiza iha Tasi Tolu. Portantu, selebrasaun Loron FALINTIL ba dala 50 ne'e atu hanoin hikas asuwa'in no mártire sira ne'ebé mak uluk luta ba independénsia ida-ne'e. No liuhusi selebrasaun Loron FALINTIL ida-ne'e, fó hanoin ba joven sira katak independénsia ne'ebé ohin loron timoroan sira goza ne'e, tanba uluk erói sira sakrifika sira-nia vida hodi sosa liberdade. Iha komisaun organizadora ida maka kompostu husi F-FDTL, husi interministeriál, ministériu sira seluk hotu, ita define ona programa atu halo komemorasaun ba 50º aniversáriu ne'e iha munisípiu 14 ne'e hotu. Atividades komesa iha dia 18, 19 i dia 20 de agosto. Atividades sei konsentra iha Dili ne'e, iha Tasi Tolu, maibé atividades iha munisípius komesa kedas dia 18, 19, misa boot ba agradesimentu ba ita-nia heróis da pátria sira, para atu bele fó hanoin ba jerasaun foun sira katak ita iha ita-nia independénsia, ita iha ita-nia libertasaun, tanba ita-nia erói sira fó rasik sira-nia vida para sosa ita-nia liberdade. Tanba ida-ne'e, ita hotu ne'ebé maka moris, uzufrui liberdade ida-ne'e, uzufrui ho responsabilidade tomak. Para atu bele, Estadu ne'ebé maka ita harii, nasaun ne'ebé maka ita dezenvolve, sai ita-nia referénsia ba iha ita-nia futuru. Karik tema ba iha komemorasaun ne'e? Tema ba komemorasaun ne'e mak estende pás ita-nian, pás Timor-Leste nian ba iha mundu. Karik reflesaun ba tema ne'e karik tanba sá? Reflesaun ba iha tema ne'e barak. Ida tanba sá maka ita transforma FALINTIL ba iha F-FDTL. Tanba sá maka ita haree dezenvolvimentu F-FDTL nian tuir nesesidade konstrusaun do Estadu, defende soberania i independénsia ne'ebé maka hanesan ohin ha'u hatete. Haree ba iha enkuadramentu, integrasaun ita-nia kombatente sira-nian ba iha sosiedade depois da independénsia ne'e oinsá. Ne'e mak temas, subtemas de reflesaun ne'ebé maka ita-nia ulun sira, ita-nia entidade hotu-hotu presiza ko'alia ba ita-nia populasaun, porque ita hotu hatene katak FALINTIL, F-FDTL, ne'e forsa povu nian. Povu nia oan, sira mak halibur hamutuk iha ne'e. I povu nia oan maka kaer kilat hasoru ita-nia inimigu sira. Entaun, ohin loron, ita komemora 50 anos, ita ko'alia ba iha ita-nia povu sira katak valór ne'ebé mak sira fó ba liberta ita-nia rain ne'e mak sira-nia oan sira. Agora, oan sira ne'ebé mak agora iha ne'e, oinsá mak fó valór ba iha inan-aman sira ne'ebé mak fó ona sira-nia oan, oan sira, sira-nia la'en, sira-nia maun-alin sira para liberta rai ida-ne'e. Exelénsia, ami mós atu konfirma mós kona-ba antes ne'e Exelénsia aprezenta ona lei reforma. Entretantu, tema jerál ba komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 50 ne'e maka estende pás ita-nian no pás Timor-Leste nian ba iha mundu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.